kościele w Wiźnie i na głównym placu miejscowości wokół pomnika poświęconego żołnierzom samodzielnej grupy operacyjnej NAREW, poległym we wrześniu 1939 roku, odbyły się obchody 81. rocznicy walk, które przeszły do historii jako polskie Termopile. Z wojskową asystą żołnierzy 18. Pułku Logistycznego z Łomży uczestnicy złożyli kwiaty pod pomnikiem w centrum miasteczka, gdzie odbył się też apel poległych. Dla mieszkańców jest to ważne wydarzenie, co podkreśla wójt gminy Wizna Mariusz Soliwoda. Mamy do czynienia z polskimi Termopilami, gdzie rzeczywiście bohaterskość żołnierzy, którą tutaj pokazali, no była niespotykana i naprawdę robi po prostu wrażenie. A z drugiej strony jesteśmy winni oddawać hołd tym bohaterom, którzy oddali życie i zdrowie za nas tak naprawdę, za ojczyznę. Obecny na uroczystościach wicemarszałek Marek Olbryś złożył również kwiaty w innym ważnym miejscu historii, w Strękowej Górze, w miejscu, gdzie walczyli i ginęli major Władysław Reginis, kapitan Stanisław Brykalski i ich żołnierze. Oddajemy honor, oddajemy cześć tym, którzy zginęli, ale również doceniamy i pamiętamy o tych ludziach, którzy świadczą swoim życiem, żeby tych bohaterów upamiętnić, wspominać, modlić się za nich. Dzisiaj była też wspaniała msza święta. Także wszystkie sposoby, które służą doceniania tych ludzi, którzy już nie żyją, a oddali za nas życie, żeby ich docenić, odpowiednio też wychowywać młodzież w takich wartościach bardzo patriotycznych, ojczyźnianych, narodowych, można powiedzieć, bo ci młodzi ludzie, mam tu na myśli harcerzy, którzy dzisiaj również dużo pomagają w tych obchodach i uroczystości, i to jest taki doskonały przykład tych młodych ludzi, że swoim życiem świadczą o tym, że kochają Polskę, kochają rodzinę, kochają swój naród, i o to nam chodzi, żeby wykształtować taką świadomość młodego człowieka, żeby doceniali to, co robią starsi w takich wartościach bardzo bliskich, poprawnych. Podczas obchodów 81. rocznicy obrony odcinka Wizna szczególne wzruszenie wzbudził występ liczącego 99 lat Tadeusza Grabowskiego z Wizny, który wykonał kilka pieśni własnego autorstwa. O Wizno, nasza Wizno, szalała burza nad ojczyzną, a tyś walczyła z wrogiem. Dla ciebie Raginis oddał swe życie, legł mężnie z przyjaciółmi. Dla ciebie w boju ginęli żołnierze, tyś drugie Westerplatte, co osłaniało ojczyznę przed wrogiem. O Wizno, nasza Wizno, szalała burza nad ojczyzną, a tyś walczyła z wrogiem. Katyński las oskarża was, NKWD, NKWD, o ludobójcy narodów i ludu polskiego. Katyński las oskarża was i przypomina męczeństwo tamtych dni. Cierpienia ofiar, ból i łzy, cierpienia ofiar, ból i łzy. Tył głowy strzał, zabójca dał. Uroczystości zakończył koncert Młodzieżowej Orkiestry Dętej z Wasilkowa oraz pokaz mażoretek.